Ари амшква «Алашара» адуней абаза-апсуа адкӏылара ужвыгьи уыс бзикӏ архъйара ацӏыхъва йтагылтӏ. Ауи ауыс джьащахъварата йалу швахьанагӏвазуштӏ йащтагӏайуа агӏвыра. Абаза бызшвала йгӏачважвауа йапшым атурыхква рфырква мачӏ-мачӏымцара хӏрыщцауа хӏалагитӏ, ауат збзиру хӏгвыргъьауа хӏызпшуа амультфильмква ракӏвапӏ. Йашвгвалахӏыршвахпӏта, сквшквакӏ лащтахьла утхъахта ари ауыс апны «Эльбрусоид» адкӏылара аурышв йгьи ангьльыз мультфильмква хӏыбызшвала йатаркӏуа йалагатӏ. Уадыргӏвана ари ауыс рыцӏагьи йцӏолата «Алашара» адкӏылара ацхъагылын «Спирит — душа прерии» хӏыбызшвала «Агвы амч» амультфильм ауарадквагьи рылата йатаркӏын адуней йгӏаквыржьтӏ. Ауаса ари адкӏылара ауыла йгьашӏамстӏ, уахьчӏвала датшагьи уыс бзикӏ архъйара джвыквырцӏатӏ. Ауи ззыхӏхӏвауа аудиотурыхква ргӏаныршара акӏвапӏ. «Алашара» организация ауи апш хӏазхъвыцын, ари асабиква йызхъаштылкӏуа, абаза турыхква йампшуа, мультфильмта йгьгӏадырбум уадыргӏвана. Ужвы ахьанта акъраль рчӏвква рахӏа йгӏалырхуа йцан, хӏа хӏчӏвквагьи щардата йшхӏыму дхӏырбара ахъаз ауи апхъа йыргӏвыта йаъаз Тобыль Тулисан йгӏвыраква гӏарылхӏхын, 11 йнадзауата турыхта йгӏалхӏхтӏ. Араъа йалкӏгӏара атахъыпӏ, йанырцӏакӏуш атурыхква щаквдыргылырныс ахъазла уыс ду шакӏвдырша Пӏаз Сергей зунашвахъцӏагӏвыз абызшва йадынхалуа архъвыхыгӏвчва гвып. Ари апхъахауата мурадта йхӏчпатӏ, ари апш ауагӏахъаква ужвы йхӏылакву Карачай-Черкес апны аджвы йгьымам, абаза бызшвала йхӏхӏвата йанхӏцӏушта, ахӏбачвагьи зыргӏвырквын йырдырырквын рсабиква анычвхуа агьиква йрархӏвуашта, турых щарда йнадзитӏ, азцӏгӏара щарда гьазрымазлуштӏ, ауапны ужвы йхӏымхӏвахуата ажва щарда гьалапӏ. Запш уысызлагьи апшта араъагьи къару щарда атахъыпӏ, ауаса абаргвыраква йырчвымшвауата агвып анхараква акӏвдыршитӏ. Ансимшы ргвгьи рпсгьи адта дасу йхачӏвы дырхъйитӏ. Йанызцӏауа студия ахча рыхӏтитӏ, ауи Экзеков Муса Хабалевич йпрограмма йалата йахӏититӏ ахча агӏайда ауыла. Ауаса арежиссер Зурабгьи йахьа ауи артист йхъвмарквагьи хӏволонтерквагьи ргвы хътӏыта йхӏтахъыта йхӏчпуштӏ рхӏван йхӏызгӏайын йхӏыдгылын, йхӏгвапата ауатгьи хӏцхърагӏитӏ. Аджвгьи хчала дгьынхум, йгвы гӏатихын, руагӏа рыхъаз йгвы йыхьуата даъапӏта ауатгьи хӏцхърагӏитӏ. Аджвгьи сгьазадицалум, йахӏархӏвыз, нас йатахъыпӏ асабиква хӏыбызшва дхӏырдырырныс. Ауат хӏа йхӏбайарабахуа чкӏвынква. Са сызгӏайыз акыт йтапӏ, сысабиквагьи, ну, сплемянникква, сищчваква, сихьчваква йтапӏта ауат йырзыргӏвуаштӏ, датшуштӏ, ргвапахара ахъазла акӏвпӏ сзгӏайыз. Анхараква ррежиссер Къвапсыргьан Зураб йажваквала ауыс майрата йцитӏ ухӏва гьауашым. Йауа ухӏварыквын, ауыс йалагагӏвацатӏ абыжьква ррытаразра, ртара йтаргылра йахъазымкӏва арахьарат йацӏарцӏуш абыжьквагьи ауарадквагьи ргӏаура рпныдза адыргалра атахъыпӏ. Ауаса ага йгӏапсазтынгьи швабыж йымаджьащахъвата дынхитӏ. Ачкӏвынчва хвыхӏвссаква Аллахӏ дырзыразхатӏ. Зымгӏва зны гӏаргвынгӏвитӏ, даргьи шӏапӏ, йгвыргъьитӏ, саргьи сымаджьащахъвапӏ срыцынхарныс. Ргвы сымрыдзуазтын сгӏадзарыцынхауа, са сдыргвыргъьитӏ, йгьсыздырам уахӏа йшцуш. Атурыхква урыдынхалырныс йанакӏвызлакӏгьи йабаргвыпӏ, ауат йрыздзыргӏвуаш асабиква ракӏвапӏ. Йшгӏадыруала, ахвыцква ръарагӏв аздзыргӏвы бзи гьаъам. Ауи йгӏалцӏла зымгӏва бзидздзата акӏвпӏ йакӏвыршара шатахъу. Ага хӏгӏапсазтынгьи, ага зымгӏва хӏымгвыпхарыгьи бзита йхӏчпара атахъыпӏ, йхӏвитӏ арежиссер. Ауаса ауат апхъапхъа аныргӏваз асхъан араса йануцӏушта ахъазла йгьрымгӏвытӏ, уапхьушта ахъазла акӏвпӏ ауи ззыргӏвыз. Анхараква йырцӏыхъватшара злара атахъу 11 турыхкӏ знызлуш адиск гӏаныршара акӏвапӏ. Ауат адгалагӏвчва йшырхӏвазла, йгӏартахъкву йырзыршуштӏ, арахьаратгьи згвы азгӏайуа ахв думкӏва рсабиква йырзырхварныс рылшуштӏ. Ауи акӏвымкӏва ари атурыхква анхӏазырхара интернет гӏазрысабапуа алашара.орг асайт апынгьи йрызгӏауаштӏ. Кӏбаба Радмир, Шара Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.